mule. Dans un village d'Afrique du Sud, situé entre une rivière et une grande forêt, vivait un petit garçon nommé Fan. Il habitait avec son père, sa mère et leur mule blanche, que l'on appelait Golo. Le père de Fan était bûcheron, et chaque matin, après le petit déjeuner, Fan, son papa et Golo s'en allaient travailler dans la forêt. En chemin, Fan jouait de la flûte, une belle flûte qu'il s'était taillée lui-même dans un roseau. Il aimait jouer le refrain préféré des bûcherons. Sillons, sillons, sillons le tronc, en attendant que l'arbre tombe, sur la tête du patron, sur la tête du patron. Les bûcherons aimaient beaucoup cette chanson, car elle avait un air très entraînant, et même le patron souriait en entendant. Ainsi, chaque jour, le père de Fan et ses compagnons abattaient des arbres. Ils attelaient ensuite Golo au tronc, et Fan la menait jusqu'à la route où un grand camion les attendait pour transporter le bois à la scierie de la ville voisine, Pink River. Les hommes détachaient la mule et chargeaient les troncs à bord du camion. Ils chantaient pour se donner du courage, et Fan les accompagnait sur sa flûte. Pressons, pressons, ne traînons pas, chargeons les troncs sur le camion. Pressons, pressons, ne traînons pas, pressons, pressons, ne traînons pas. Leur tâche accomplie, le patron montait au volant de son camion et s'en retournait vers Pink River. Le soir, Fan et Golo allaient à la rivière pour se laver. Tout en nageant dans l'eau claire, le garçon pensait avec impatience au jour où il serait assez grand pour aller, lui aussi, à la ville. Enfin, ce jour-là arriva. Le père et la mère de Fan devaient se rendre à Pink River et ils permirent à leur fils de les accompagner. Oh, Fan était fou de joie, mais il n'oublia pas Golo. Elle non plus n'était jamais allée à la ville. Ce matin-là, toute la famille se mit en route. Les parents allaient devant et Fan et Golo les suivaient. Bientôt, Pink River fut en vue. Fan n'en revenait pas. Oh, comme la ville était différente de son petit village. Il y avait tant de monde et de magasins, de voitures, de bicyclettes. Golo en était tout effarouché. Et il y avait tant de blancs. À part le patron et quelques visiteurs, Fan n'en avait presque jamais vu. Dans son village, tout le monde était noir. Les parents de Fan avaient une visite à faire et ils proposèrent à leur fils de se promener dans la ville. Fan s'en fut avec Golo à travers les rues animées, regardant les vitrines des magasins, s'extasiant devant les voitures. Soudain, il aperçut à la devanture d'un bazar une belle flûte neuve et brillante. Il en eut tout de suite très envie. Elle était bien plus belle que celle qu'il s'était faite. Serrant dans sa main les quelques piécettes que son père lui avait données, Fan entra d'un pas résolu dans le magasin. Mais il avait à peine passé la porte que le marchand se rua vers lui, le prit par le bras et l'entraîna dehors en lui montrant méchamment l'écriteau fixé au-dessus de la porte et en criant « Tu ne sais donc pas lire? Regarde l'écriteau! Interdit aux noirs! Moi, je ne vends qu'aux blancs !» En Afrique du Sud, les blancs interdisent effectivement aux noirs d'habiter aux mêmes endroits qu'eux, de rentrer dans leurs magasins, de monter dans les mêmes autobus. Mais Fan, qui n'avait jamais quitté son village, n'était pas très au courant. Pourtant, il avait très envie de cette flûte. Il réfléchit et se tourna vers Golo. « Tu es blanche, toi ?»« D'accord, tu as le nez rose, mais je ne pense pas que cela le gênera. Tu vas aller chercher ma flûte. » Golo n'était jamais entré dans un magasin. Elle avait à peine franchi le seuil que du bout de la queue, elle envoya valser un bocal de bonbons, un cajot de tomates et 3 bouteilles. Le marchand voulut la chasser. Il ne réussit qu'à l'affoler encore plus. Elle posa l'argent sur le comptoir, comme le lui avait bien recommandé Fan, puis elle voulut se retourner et renversa tout un étalage de fruits. Des hommes voulurent l'attraper et elle pensa qu'il valait mieux filer. Elle rua et se cabra avant de s'élancer dans la rue en passant
par la vitrine. Un coup de sabot fit voler la flûte derrière elle. Fan, ravi, l'attrapa au vol et sauta sur le dos de sa mule. Comme des gens sortaient en criant du magasin, le garçon se dit qu'il fallait mieux s'en aller au plus vite. Et tous deux se sauvèrent au grand galop. Le marchand les poursuivit un peu, mais il s'essouffla vite et finit par abandonner la course. Fan fit alors ralentir le pas de Golo. Il saisit sa flûte neuve et essaya quelques notes. Comme elle sonnait claire. Peu de temps après, il jouait gaiement la chanson des bûcherons pendant que Golo trottait vers la maison. Pressons, pressons, ne traînons pas. Chargeons les troncs sur le camion. Pressons, pressons, ne traînons pas. Pressons, pressons, ne traînons pas. Quant au marchand, il s'en retourna furieux vers son magasin, où l'attendait un invraisemblable désordre. Il ramassa les objets, remit tout en ordre et balaya. Puis il décrocha le vieil écriteau qui était au-dessus de la porte et le remplaça par un autre sur lequel on lisait « Interdit aux mules ».